So hi everyone, we're in Miki City. We're at the Hardware Festival here, and we're about to go inside and check it out. This is a smaller hardware festival. The bigger one happens in November. Miki City is a very unique city. It's got a very long history of blacksmithing. It extends over 500 years here. There's only one of two places in Japan that has that long of a history. Of course, the other one would be Niigata. It's really interesting because there's a lot of specialty and unique tools that you won't find anywhere else. Miura is beautiful. Has like five grooves in it. So this one's got a square profile, and this one's more of a rounded neck. And if you look at it from the side, you can see how this is more flat here. So it allows you to get deeper into the mortise, whereas this one is more of a curve. So you're going to hit the edge of the mortise, and you're going to run out of flat space. So you gotta really pay attention to the Miki craftsmen, because they do these little subtle differences in the chisels that unless you're really paying attention, you'll misidentify them, right? Like they do these nice little details like this that I thought are very, I guess, advanced. This is at Nayanomi, but it's beautiful. Really well weighted, everything. He's got quite a few of them here. He's got four of them. This is very nice. This is beautiful too. どうもこんにちは。4代目です。はい。初代から何年ぐらい？およそですけど 130年続いております。はい。一番かどうかは分からないですけど、かなり古い方にはなりますね。海外で人気がある。ああ、おかげさまでだいぶ今上がってきてますね。はい。 商品が売れすぎてないんですけれども、町飲みであるとか向こう町飲み、小手飲みとか、ちょっと変わった日の変わったもの、日本ではあまり使わない飲みっていうのが売れるのが多いですね。日本の飲み一番売れ、日本の商品なら何が一番売れ？やっぱり定番大入れ飲み、基本のものになります。それの土定番サイズは24ミリ8分ですね。 There's a slight difference in the in where the neck of the actual chisel. では、関西型の、関東型の形状に使います。これ、まあ一応見た目上は関東のスタイル、頭の部分と柄の部分を独立させるだけのスタイルにはしていますが、関西スタイルと関東スタイルっていうのは基本的に飲みの本体自体の形状が違うんですね。 まず左の方はこれ、軸がラッパ型に作られております。で、この軸に対してできるだけ方をまっすぐに持ってきて、中子の中心にこの穂の中心が来るように、
完璧にはなかなかできないですけども、そういうふうな感じで作られておりますので、たた、逆に言いましょうか、叩いた力がまっすぐ伝わりやすいというふうな形状になっています。でそれに対して関東型というのは、まあ、僕から言うとちょっとあんまり言い方じゃないかもしれませんが、利便性優先の形状だと思っています。これは先ほどの、満州型の頭に対して軸がストレートに作られて細く作られております。でこれを横に向けますと、軸、ここに対して軸が若干こうオフセットされたような位置関係、なおかつこの直線に対して中子、この中に入っている部分、見えない部分ですが、これができるだけ平行になるように作っております。でこれの最大の特徴といいますのが、まっすぐこう材料に対してただついていったときに奥まで当たらずについていけるというのは、これがメリットです。ただ、それと、これはまあのみの製造上のまあ部分も影響してくるんですが、この町の部分を細く作ることによって、満州型よりも一つ口金が細くなりますね。それで全体に絵のシェイプが細くなるのと、あと関東系のみっていうのはこの絵の形をストレートに作る、満州は若干樽型に作るというこういう違いもありますので、かなり全体的にスリムな印象になってきます。それと僕から見たデメリットっていうのは、その、軸に対して穂がオフセットされたような状態になってきますので、これ逆さまにするとまっすぐ叩いた力って穂とちょっとずれたところに来るんですね。だから叩いた力が 100% 下まで伝わるのかどうかと言われると、僕はあまり、普通の播州のみよりも若干伝わる力が下がるんではないかなとは考えております。あとはまあ使われる方の好みでこの両方の形状を選んでいただければ良いかと思いますが、一つのデメリットとしまして、私は関西の鍛冶屋ですので、こちらを作るのは慣れておりますが、こちらに関しては非常に、作り方が難しい。同じ形に見えるけれども製法がだいぶ違いますので、その分の、割増料金というのは増えてくるので、その点ご了承ください。大内さんのみの魅力をちょっと教えてください。まず一番に来るのが、切れ味よりもうちの評価が問いやすさ。ここがものすごく、さっきも来てたお客さんに言われたんですが、楽に研げるというのが一番言われますね。で、何が違うかって言いますのは、日本の網っていうのは柔らかい鉄に対地金に対して硬い鋼をつける鍛接という作業を行っているんですが、これをするときに、ミスが出ないようにするには鍛造の温度をグッと上げればいくらでも、確実に質で失敗は少なくなるんですが、それをやってしまうとこの鋼に入っている炭素っていうのが、逃げ出してこちらの地金の方に移ってしまう、まあ、科学的な専門用語で言うと拡散っていう言葉になるんですが、こうなってしまうと、研いだ時に地金に炭素が入っているので硬いのに、鋼の炭素が逃げてるから切れやむのが早いというふうなのみが出来上がります。多分皆さんそんなのみいっぱい持ってると思いますよあと違うのはやはりこの鋼の組織、目では見えない部分の金属の組織の粒の小ささ、密度の高さっていうのは、これは熱処理の温度管理、これもあるんですが、その部分の徹底した温度管理とどれだけシビアに温度の誤差をなくして処理をするかっていうところで、非常に目の詰まった組織を作り上げておりますので、刃持ちに関しては同じ材料を使っている他のメーカーよりもかなり長持ちしますし、刃がかくこぼれることも少ない、ぜひ一度お試しください。 This is a Yonbu chisel. Pretty excited about it.じゃあこれで、はい、わかりました。常三郎のガチリンです。よく切れますか？めちゃめちゃ切れます。あと腕だけです。This is a wall. You're going close to it. You won't hit your knuckles. So I have two different saws in my hand. The one on the left is a new type of saw.
where if you look at the end teeth or on the end tip of the saw blade, it's got extra teeth on there. And that's designed for getting into tight corners so you can cut small pieces of wood out.20年ぐらい前になります。建具屋さんの紹介でこういう商品が欲しいということで開発されました。このデザインはもうあまり見たことないんですけど、ね、はい、特にプロショップを専門で売っておりますので、ホームセンターとかにあまり出回ってないですね。これが生材 SK5 になります。はめるときの位置が絶対柔らかいですね。これを800度ぐらい入れて内部を硬くして鋼の硬い材料にします。普通のロックだとデカすぎる。これでいくと、これがデカいと、これでいくとすごい使いにくい。割ります。で、焼き戻しで250度から260度を入れて、だんだん実用的な高度へ戻します。大丈夫です。でもなかなか使いにくい。で、あとシェイプ、先にかけて薄くして、こういう実用的な薄くなるようにします。で、このままだと切るときにふかふかしちゃうので、模様によって、で、バフを当てて滑りを良くします。で、ここは若干薄くなります。その次が目立てですね。で、目立てはちょっと今日は持ってきてないんですけれども、そこから目を切っていくという作業に入ります。 That's incredible. It's so smooth. I wish you can see it really, really smooth.So in Mickey, they grind the, this ferrule, they grind it down, right? Which is a really long handle. Thank you.
さんさ、引っ越すの、道があったら、きれい。道のそなた、すっごい。何本だい？何本？Really long kanadai. It's a nice size. I wonder how much these are. This one doesn't matter.